Tu es une étudiante en 3e année de théologie. Tu es rigide, convaincue que la pureté est la clé du salut. Mais quelque chose en toi est étouffé. Un jour, sur un marché de Lomé, tu t'arrêtes devant une vieille femme qui vend des bracelets tissés main. Elle te regarde longuement et dit « Tu portes trop de chaînes autour du cœur ». Intriguée, tu t'assieds. Elle commence à raconter « Autrefois, elle était amoureuse d'un homme, un musulman. Sa famille chrétienne l'a rejetée, l'Église l'a traitée de traîtresse. Elle a fui. Elle a vécu cachée pendant 15 ans. Son mari est mort dans un accident. Elle n'a jamais pu lui dire au revoir. Pendant des années, elle a haï Dieu, jusqu'à ce rêve. Dans ce rêve, il lui tenait la main, dans un jardin de lumière, et une voix leur disait « Rien de pur ne naît dans la peur, mais tout amour vrai parle de moi. » Tu te lèves, bouleversé. Cette nuit-là, tu rêves du même jardin. Tu vois des visages d'enfants, de mères, de couples bannis, aimés sans condition. Tu pleures. Ton regard sur Dieu change pour toujours. Ambiance, ambiance, marché africain, voix rauque et douce de la vieille femme, transition vers un rêve visuel, montage symbolique. Tu es prêtre depuis 12 ans. Tu es respecté. Tu vis au rythme de l'Église, des sacrements, des dogmes. Un jour, une lettre est glissée sous la porte. C'est un ancien jeune homme que tu as repoussé il y a 5 ans, quand il est venu te parler de son homosexualité. Tu l'as accusé d'être un pécheur. Il est parti sans un mot. Dans cette lettre, il t'écrit qu'il avait tout prévu. Une corde, une nuit, un adieu. Mais alors qu'il allait passer à l'acte, il a senti une chaleur l'envahir. Une paix inconnue. Il s'est écroulé en larmes. Il a vécu. Et depuis, il ressent cette présence chaque jour. Il écrit « Je croyais que j'étais rejeté de Dieu, mais j'ai découvert que étaient les hommes qui m'avaient rejeté en son nom. Dieu, lui, m'a serré dans ses bras. Tu es foudroyé. Pendant des jours, tu n'ouvres plus la Bible. Tu pries en silence. Et dans ce silence, une seule parole s'impose à toi. Tu as prêché la peur. Je suis venu pour l'amour. Ce jour-là, tu commences à changer. Tu écoutes davantage. Tu laisses tomber certaines certitudes. L'amour divin ne trie pas. Il accueille. Ambiance. Éclairage tamisé, bruit d'église vide, fond sonore dramatique. Lecture à voix haute de la lettre avec montage visuel du passé. Tu es un jeune homme de 26 ans, cadre dans une grande entreprise à Lomé. Ta vie est bien remplie, mais un vide te ronge. Tu fais tout bien, prière, jeûne, église, mais rien ne te comble. Une nuit, après une crise d'angoisse, tu entends un murmure étrange en rêve. Viens me trouver, là où il n'y a plus rien. Tu pars seul sans prévenir personne vers le nord du pays, dans une région semi-désertique. Pendant 3 jours, tu marches, tu t'épuises. Aucun signe. Tu doutes. Et puis, une nuit, un vent soudain se lève. Tu ouvres les yeux, une silhouette lumineuse se tient au sommet d'une colline. Pas un ange, pas Jésus, pas Allah, quelque chose d'indéfinissable. Tu cours, tu tombes, tu pleures. Cette présence s'approche sans un mot. Tu ressens une paix absolue. Pas un mot, mais tu entends en toi « Je t'aime » depuis toujours, même quand tu ne m'écoutes pas. Tu reviens changé. Tu n'as plus peur. Tu comprends, l'amour divin n'est pas lié à un texte, une pratique, un temple. Il est là, brut, total, disponible pour qui s'arrête pour écouter. Ambiance, narration lente, souffle du vent, paysage sec, transition jour-nuit, musique méditative. Tu es musulman, tu es respectueux, fidèle aux prières. Mais au fond, tu vis dans la peur. Peur du haram, peur de décevoir Allah. Tu es dur envers toi-même. Un jour, après une dispute violente avec ton père qui t'accuse d'être trop moderne, tu fuis vers la savane. Tu trouves un grand arbre, tu t'y assieds et tu cries à Dieu « Qui es-tu vraiment? Pourquoi me fais-tu peur? Pourquoi dois-je toujours mériter ton regard ?» Silence. Tu t'endors de fatigue et dans ton rêve, tu es un enfant. Tu cours sur un champ immense et tu tombes. Une voix douce te dit « Même quand tu tombes, je t'aime. Même quand tu fuis, je suis là. »
Tu te réveilles en larmes. Tu restes là, sous cet arbre, pendant des heures. Pas de tonnerre, pas de châtiment. Juste une paix immense. Ce jour-là, ton cœur s'ouvre. Tu comprends? L'amour divin ne vient pas après les efforts. Il précède tout. Il est la racine. Il est l'ombre qui t'attend.